Былыр-былыргы түүтүн эмэ сылга иккитэ уларыйара үһү. Сылгы оччоҕо буолар кыһыны уус аҥа буолар. Түүтүн өҥө уларыйа сылдьарын иһин кинини киир да бултаспат. Саһыл сайын от быыһыгар саһар. Кыһын маҥан түүлээх буолан хаарга биллибэт. Оннук уларыйа сылдьар түүлээҕиттэн саһыл олус астынар, кииргиир. Ону туһанан саһыл аны кууланы албынныыр, бэлэмниир. Арай биир сайын сур бөрөнү кытта доҕордоспут. Саһыл түүтэ оонньо от курдук күп-күөх эбит. Бөрө убайыа, сатаан бултаабат буоллум. Ындык, дьүдэйдик, быыһаа, абыраа. Миэхэ, атаскар, булкуттан бэрсэ сылдьарым буоллар, мин иэһиниэс курдук кыһын тойуох этим. Бөрө саһылы аһыырар сөбүлэспит. Сайыны быһа бултаан саһылы аһаппыт. Таһыы ханна да барбакка аһыы-аһыы сыппыт. Хаат түһэн, кыһын кэлбит, саһыл түүтэ маҥхайан барбыт. Түүтүн ыга уларыйбытыгар бөрөҕө иэһи төлөмөөрү куотан хаалбыт. Саһыл сайын уойбут-топпут буолан турмакка аччыктаабакка кыһыны быһа хаарга онньоон тахсыбыт. Оттон бөрө от күөх түүлээх доҕорун көрдөөн булбатах. Аччыктаан, тоҥон уурайбыт. Арай биирдэ бөрө муус банан саһылын үксэ түспүт. Дорообо, мааны кыыл. Мин саһылы көрдүү сылдьабын. Курдук күөх дьүһүннээх этэ. Баҕар эн көрбүтүҥ буолаарай? Оо, оннук кыыл чугаһынан көстүбэт ээ. Дьэ бэйэ, от күөх саһылы көрүстэхпинэ кэһэтэр инибин. Тон куттанан саһыл бөрөттөн саһан, атын суолунан сылдьар идэлэммит. Сайын тиийэн кэлбит, саһыл түүтэ эмиэ көҕүрбүт. Ол иһин ыксаан, ойуур үрдүк тойонуттан көрдөспүт. Үрдүк салалаах тойонуу, тоҕо көрдөһүүлээх кэллим. Мин түүн өҥө сылга иккитэ уларыйарын сөбүлээбэтим. Үүбүн атын өҥнөөх уонна хаһан да уларыйбат аҥыраргын көрдөһөбүн. Биирдэ да көмөлөһүөхпүт сөп. Мантан ыла эн түүҥ өҥүҥ атыы сыа, көмүс дьүһүннээх, хойуу солко, күн уотун курдук толбоннура оонньуур күндү буолуоҕа. Саһыл үөрүүтүттэн ытыһын таһыммыт, кырдьык ойуур үрдүк тойоно эппитин курдук Саһыл баары бэйэлээх түүлэрбит эрээри, күндү саҕынньахтаныаҕыттан ыла кинини икки атахтаах булчуттар бултаһар буолбуттар. Аччык бөрө иэһин ылаары саһылы ик суолун ирдээн эккирэтэр эбит. Бу барахсан булчуттартан бөрөттөн куттанан, хороон хастан саһа сылдьар буолбута үһү.